nai to nai joto khapani ta hotai bok sono chini kok tv kok borok news kok tama joto lamsoko ang to onang logera kes jeng mia norokno video siming se jeng upload khai phunugui manchiwo jeng norokno kok sawai sokro boi sai khnarani obo jeng jora malia time malia mia 27 tarik salmario ashram barini siming yango tipramo thano karoi je joining khlainai thanai rok obo ongkha IPFT bodol ebatai hata dofano hamjagoi choba khlai phainai silai baloi bongkha di omthai tai bono utpol gaisiniwo bo motha LNLF tini botai hatai dofano yakari family ya guluno bo NGO khlaika जों अजरारागो बिनि लगियाव थांगै जों मांफ्लिरबती साका तामुगै बाफ्रो NGO जात सिभिल ससाइटी इंगै जनतानि बुसकांगो थांगै बो हामजामुं कपुलुं याफारियो माइरों सेसा सेनै फानो बो नखा सालताम सालब्रै चाद्रब अबो हायखे माइरों माइख्या हाति समसो थांगै बागै मानिरक जों अ मांफ्लिरनो जों narokno song phuno kagi obo haikeno bo hatai dofani samu tangai yakar phamani yagulo taisa kaming kamio thangai lukurokni hamjangma tai lukurokni khairokma tai hamjangma kupulung yaphari mani go obo haikino bini logio o jora tongo IPFT party ni adongrok tai tipramo thani adongrok botongo o logio no o jorao kayang IPFT ni party ni bororok no bisi kebang tangai hingkai di omthai jahatu bo civil society khlai tomani ojorao obo hai khlaino bo ojora kok salia je nang political ni bisingti rakhai ang kuno political ya buskangni salo saiman nai norok nei kok samani chungno afro ga miya 27 tarik salmariwo hongkai miya one notice thanchana ti kaisa bubagrani tuidul mungbai rajakor agulini astobol playground kaisa mia kotor loko kothum pandang kha ge o loko kothum pandawo mia thangka je tipramo thana karei just IPFT party tai oro tongo di omthai tai tongo oro bini sibai sengkrang rok borok tongo mia wo total bongni gari siming bongni malkhung siming mia asrambari mane thangmani je yango je asrambari ni thangmani pohasita 85 malkhung 85 ta je gari borok tlangkha tai orowo family tongo bongni orowo thangka 567 family tai oro butar tongo 2641 butar mia tipramo thani bana rombikha thanchani lamao himnani bagai buskang salo bubagrani imangno muk thangsanani girati paralen san tongmano girati paralen tu bunani obo sanmung sanlainani tai bubagrani logiwo thancha khlai samung palbak sa tanglainani obo haikhlaino miyawo thangmani di omthai IPFT party rono tiyei ge khabantau tai buksong oro organize khela khlainai ingkha je Suron Debroma bo khoroksa IPFT ni no adong Suron Debroma tai oro tongo je Porimol Debroma tai tongo oro Bimol Debroma tai tongo oro je angbu musaima mando Porimongkai Porimol ni saka Bimol Debroma saka tai Bijoy Debroma song oro tongo tai kebangma adong rok tongo haipono boroni bumung no ang smalia ni bagai pura detail bumung malia ni bagai ang norno bumung khuzugui malia tai kebangma orwo je oba hekeno 567 family tai 2641 butar mia one notice thanchani bisingtei mia o jo loko kothum pandawono bo mia tipramo thani banaramboi joto palbak sake samung tangani koglam ungikha gai orwo tei bo tongkho bini logiwo obo onke bini logini phainai 900 tai family tongkho baki borok buskangni salo phainai ba o mas pai phano buskangni maso pano borok phaimanai gai ready tongo oborok just obo mia boroni oliso
bumung kri phano কিন্তু confirm jotono ungjak borok phainai tei 900 family ga 900 family di hingke buta lekai phegangai to teibo kubang no phainai oro ga obo haikino tabo bwsan salo thansa ni mari thansa ni khorang thansa ni yapri thansa kai ni selainai obono naharmung tabo joto ti prasa abono kare abono to ino mia je one notice thansa nglaimani chal tai tiprasarokni laibuma miyano funuk jakha je tiprasarok takbo musuk thansa tongkho notice no khoboi joto all notice ba one notice oba haikino je thansani mari miya funugurika tiprasarni laibuma angka a jago to phaikeno je yang meghalaya je CM tai aroni nangnai songnai tai yang nini Dimasa rongni nangnai songnai tai oba haikeno Darjeeling nangnai songnai kobangma oba haikeno sokpaikha miyawo ikate a jagao je te kaisa kok thungkai je tabu kaisa nasigi naikha hangke obono je BJP roni naharmung tamo Tipramo thani ba IPF tini to thansa eba thansa khino demand tiparasarna mo thangnani demand gai yang BJP rongni CPM rongni nasimung ba naharmung tamo taboram dineng example je BJP hinai neng jodi chepiwo honi satani jorao thangai hatingiye neng aro jodi wansani bikobo kok saga hangke neng aroni kahamde phaimano ba khuwai tamono neng mani panya thangka hangke neng aro wansani bikobo kok saga neng kahamde phaimano tiprasani bikobo kok sawoi tulasi koro ba mandai bazaro ba nini khomulung hatiro tiprasani kok sawoi tiprasa baile nang kok lam sawoi no kaham kereng phaimano kento buini da hobai no BJP khayo CPM khayo Congress khayo le no yakar gelak go oborono chungwan songnai wansungma keri hingangke bahike neba tiprasa thansa angdi joto khabaksa khubaksa buini tongtei tongnani buini chatai chanani buini tolani jahate yok sawoi phainani obono no naharo tabo bubagrani tujul mumbai obono tuino tiprasarok tabo thansa tiprasarok tai sisawo tiprasarok kabangma lekhapora kabang tongo lekhapora tongphano baksa siya obahaino sagno siming torjagoi dofano chikon jagnai rang puisani bagoi siming khasigo yang dofani bagoi kok saya obahairok tongoi tongo মন্ত্রী ওংথো নিনি yang নেতারক ওংথো তাম BJP ওংথো তাম CPM ওংথো তাম কংগ্রেস ওংথো অবহাইনো নৌজাগৈ দङ খাপাং দাও তাই বক সং ইনকো অ জাগাও তাবুক নাইनो थांगा हांकाय बसकांनि सालो ADC नि सालो जे ADC इलेक्शन बसकांनि सालो न उंनाय 2026 साल मारिवो न उंनाय जे ADC संमारि गाव ADC संमारिवो ADC संमारिवो बाहायखे कप्लाय इंगमानो अबनो नाहारमु केन्तो अरो ADC वो तिप्रा मथनो तागलाय कप्लाय तिप्रा मथन थांनाय जे आनि सन्देह जे आनि अभिगता तंगमानि कक अबो तिप्रा मथनो तागलाय ADC वो तैसे सरकार इंफिनाय अरो BJP सरकार खलायमैया कांग्रेस सरकार खलायमैया ताई अरो IPF सरकार खलायमैया ताई अरो वो CPIM बो सरकार खलायमैया इनका yang sawi tongkha tiprasa hamkrai bedegni montri Bikas Debarma te khumbar barsa sinangkho ADC wasang khainani nei kai te khumbar barsa boroni phainai ni obono tabuk sangmong obono naharmong gai phaidi miani je di omthai miyao je tlang thangmani 567 voter family 2641 voter je miyawo talangi thangmani IPF party rongno tai abono kare tei 900 phainani baki tongkho hnai bo je samani kongno phaidisang naine leyana Yapa korop de
Bubagra ayu lâu thương đi ôm thời ayu lâu thương Wano đi ayu lâu thương Yaba kholob đi Bonobu jeng bini kuktui bini journey dai bini vision kranani bagai kisah onurut kainai Dibor kaham His Royal Highness Chini beloved Habu Bagra Meghalaya Chief Minister Sri Konark Sangmaji, Chini Hani Honorable Minister Sri Onimes Debormaji, the Bebak dignitaries Chini Hani Ingthung, Regional Ningthung, the Yani Khazani Tahokte Bukuk Song, Angtini Belekeno. Tong Togo, Tam Nihinba, Chini Habu Bagra, Chini, Tripura Motha, Te Norok, Anoma platform Rimani Bagay, Hate Dofani Bagay, Samung Klayani. Ang Shio, Tini Ang Politics o Join Klaymana Nugay, Gabang Ma Bororok, Sazayang Imano. Fiaba, politics ang tinia, politics ang 1997 ni Simino Klaifeka, Puila Sakang, TSF ni Bisingte, student politics, Abani Yagulowo, Sila Itima ni Bisingte, and Tabuk ang Indian ni Constitution o Tiyay. Ani Paisuke Samungno, Hate Dofani Bagay. Kraithana ni ang tinoro fayo. Tini ang simia. Ani logiwo 2,641 borok bo fayo. And abo simia 900 the other listed kri borok. Borok bo Tripura Motha no join Klainai very shortly. Azaga voter busuk tong abang sia angku wifu Tripura hani halogo je halogo jeng bubagra tongmani jeng tini seleng kha je halogo jeng kebang kok tongmani jeng tini microscopic minority sengkha Azagawo regional party just kepono nangu. Abani bagino, kebang mo offers, kebang mo request, man yagulo funo, ang regional party uno tongnai hini ang chongkha. Fiaba tabuk, ani mokolo regional party kaini tongu, kaisa ka IPFT. Take I said Tripura Motha. Ani Mokolo, Tripura Motha by IPFT no Takuk Nuyakes and Nugu. Gabang wants someone Yagulo, Ang decision Laka, Ze Motha by Ang Tanai, Ze Borok by Ang Nukung Kanai, Nukung Kawi Ani Nukung Hamnai, Ani Hate Dofani Samung Tangimanai. Mothau nang thanai nei abongkha Tripura Motha en sing tumu thansa tongkangke kai to tumu nai kangke Tripura Motha je nai tongmani
Greater Tripura land of success khainai. Mo imang no seng muthai jaknaya. Chini jorawang ya phono. Chini busuk ni jora phono ngai. Fiaba salsa ngai. Tini 2641 je bororok ang bai baksa faika ora busajak tong ang bumung khulia boron respective constituencies rong ni leaders of boro thange malai nai and ang koinai Tripura Mothani senior leaders senior workers warriors rogno borono kolam kagosa simia fia bai kha bai khuk bai khlai yasak nani bagai belai belai kana hambai borok dofaya loktung motha Tripura ayu loktung north east hansa ayu loktung hambai Engke narak nukui makna kapang tau tai boksong miyani je kaisa logo kothum pandani one notice thansa o thansani mariwo miya asike borok sai sai borok bangkha asike borok bangphano je BJP ni khoroksa khoroni borok borok kerei hine salai tong hne chinia pho kok tama borok se kerei borok se phag phago borok kerei amsike borok jemon watei wawoi tei toroi jemon somul bemul teima tei jagya tei toroi tei phame baksano borok bo asikhinao populong kha astabol playground miya sakliya obo haikino gobangma lukurok miyaw phayei baksa hadlei bodlei makhatangi borok himamang sasa hadlei tai aro to nukjagin tongo mangphiliwo je busake borok bangkha tobo phanase borok bangya hne kok salayo okay nini Tripura sani bagile nang khoroksa Tripura satatei bahaike obahaike kok salai tongoi kerei hne kereina hongkai tamung khamung borok asake kebang asake teitor tei borok tongise kerein sawungkai borok kerei hingkai tamung khamung belai wana masingsa obahairo kok salai mani dang hingkai politics nungkhaidi haiphono nini dopano nung tapokdi politics nungkhaidi haiphono nini dopano nung chakaita sadi politics khaidi kentu nini tako bukhungno nung pogoita thangdi politics khaidi kentu nini hani je satokjak tomani nini hani je borok nomuk tok khlanyani didi politics khalaidi kentu wamsani tolao tongoi wamsani sei ingei ta tongdi kok obosi obo ang srai sai tongo ano jolijak phan manai jolijai phan manai phiaba norok jolijage bo lab krei jolijai bo lab krei tangai chini sataino sung sawo jeng srai phunongnai jeng srai kok sanai tangai hingkai sakni do phano chikon jagai se buini do phani logi thangai nang tini obo haike phan khairi tongo hingkai bahaike chini do phani manthaino mannai chini do phani manthaino man thangangkai joto thansa joto yapri baksa pal baksa khaino samung tangna nango o wansukino tini IPF tini adongrok tini belai khei nangkukmani jorao borok bubagrano logirinani bagai bubagrano phanani bagai borok tini thangmani IPF ti party yakare Tripura Mothawo borok tamungei Tripura Motha o thangka tamungei borok IPF ti yakara nangkha borok wansugo jeng neta khainani ya jeng just bubagrano logirinani bubagrani je samung barano jeng pal kha tanglainani bubagrani je decision jeng naharei bwskangni salo chini manthai chini odikarno jeng tunani tai bubagrani je sabai barano jeng sanani bubagrani jeta samung tangbai barano jeng tangnani bubagrani jeta nahar muno jeng naharei bubai baksa palkai loginani jeng oro kunu neta angnani bagai jeng oro kunu buino luti chanani bagai jeng oro kunu jeng oro je dofano phalei jeng chanan bagai jeng Tripura Motha join khlaimani ya nibo chini ya phao kok tuma jeng tini phungni jorao phuning te kok phiaba jeng norno o phuning khnaliya jeng tini ba khna ba soni jeng norno nakha salnei ba saltamni yagulono jeng IPF tini bukhakte jeng press meet jeng saklai jeng press meet kharinai borokni bukhungni kok aphornorok srai manai khapang ta hotai boksong gasnong sito nainai de miya je joining khlaimani bisingte tam saikhnarikha di omthai